Assalamualaikum, selamat siang saudara-saudaraku. Untuk siang hari ini kami mau mempraktekkan sebuah terapi dengan partikel nano dengan asap rempah CK dengan Mas Yasin. Insya Allah nanti kita diberi kemudahan oleh Allah dalam menyembuhkan suatu penyakit-penyakit yang berada di dalam tubuh Mas Yasin. Dia mempunyai keluhan batuk dan pilek. Semoga lendir-lendir yang ada dalam tubuh bisa disembuhkan oleh Allah dengan perantaraan CK. Oke, bismillah. Ayo, jangan sepaneng. Baik, kalau mau mutah, diutahkan aja, Pak. Bismillah. Oke. Nah, nggak apa-apa. Ayo, diutahkan. Ini racun-racun yang masuk dalam tubuh jenengan selama ini dari mungkin radikal bebas atau dari makanan-makanan yang banyak mengandung zat-zat kimia, ini menjadi salah satu penghalang bagi kesehatan. Insya Allah dengan berkahnya CK nanti kita penyakit-penyakit racun yang ada dalam tubuh akan mudah untuk dikeluarkan sehingga tubuh tetap fit. Oke, lagi ngeluh. Yang ketemu Enak. Oke. Terus sedot jeruk. Saiki anu niki, Pak. Jadi irung Mas. Irung. Ya, ben ya, ayo ketoke sih. Ayo. Semangat. Racun-racun tetap keluar. Iya memang iki bukan hanya gurah, iki plus rukyah ya. Ya karena jine ben jin ben do metu. Iki. Oke. Irung dibimbet satu. Sedot dalam. Terus sedot dalam. Oke. Wow, alam. Lagi. Lagi. Mantap. Nanti enteng, Pak. Enteng. Yes, memang CK mengandung berkah. Hebat, Mas. Hebat CK, wis padha. Ayo. Ada CK dan temannya lain. Yang kiri. Virus-virus yang ada di hidung nanti akan keluar. Langsung kemeringet. Oke, kalau mau mutah, utahkan semua. Keluarkan. Keluarkan. Oke. Bismillah. Lagi. Oke. Ini
Nikmati. Sip. Enteng dah. Alhamdulillah lagi. Oke. Sedot jeruk. Sekarang utah ke. Kalau mau mutah dikeluarkan semua. Ayo penyakitnya keluarkan. Ya sahabat-sahabatku, ini sangat bermanfaat untuk mengeluarkan penyakit, bisa untuk detox dan sebagainya. Kita dengan terapi rempah-rempah yang ada di Nusantara ini, insya Allah nanti kita akan diberikan kesembuhan oleh Tuhan dengan tubuh yang fit dan sebagainya. Oke, dapat satu kresek. Lumayan, nanti pulang dapat berkat satu kresek. Nangis. Aduh. Lagi belum mana mulut sih. Oke. Agak cepat ini. Lagi 1 2 3 serot. Terus pengen jiar utah ke. Sehat. Kalau mau utah kan. Ayo keluarkan semua. Ayo kotoran-kotoran. Ayo. Wah, terus semuanya keluarkan. Plong nanti. Oke. Flu, batuk, insya Allah cepat. Meripat. Belum ada satu loh, Pak. Kurang sedikit. Ayo. Meripat, melek. Ampun dikucek. Niku larangan. Dikucek kok malam merah. Iki ngerasake nek iki dikasih insyaallah nanti akan plong. Masih pedes sambal. ini belum dimasukkan loh, Pak. Yang meratek deh. Saya merem, Pak. Merem, Pak. Merem saya. Sekarang nanti akan plong. Oke, lagi.
Ya itu sing kiri bermasalah ini enggak. Enggak apa-apa. Wis dinikmati insyaallah. Merem sih. Bismillah, bismillah. Masya Allah. Hidung. Dah habis. Ya begini sahabat-sahabatku, insyaallah flu batuk hilang. Bisa dipraktekkan, tapi ya harus dengan keahlian. Kalau belum ahli jangan coba-coba. Makanya tetap konsumsilah produk-produk yang bermanfaat buat tubuh kita. CK murni produk Indonesia, kebanggaan anak bangsa. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.